Cho'q we junaq aj q'eqchi' a'an rik'in li xsasal li qana'leb', rik'in li xsasal li k'a'uxl li naxb'aanu li komonil sa' jun li na'ajej, sa' jun li komon komon k'aleb'aal. Naraj xyeeb'al naq roxloq'inkil li che'k'aam, li ha' ut li yu'am. Jo' laa'in aj q'eqchi', laa'in jun aj q'eqchi', laa'in jun aj aj ralch'och', k'aru naraj naxye a'an naq laa'o naqarahini ru ut naqaqoxloq'i li loq'laj ch'och'. Xk'utb'esinkil li xyehomeb' xb'aanuheb' li qana' qayuwa', roxloq'inkil li qana' ch'och', li qatzuuleb' qataq'a ut xkolb'al chirix li qaloq'laj che'k'aam ut xkolb'al ajwi' rix li qaha'. Wan li qaatin, yaal, wan li qayehom, wan li qab'aanuhom. Es, es un pueblo que ha aportado en, en la investigación de, de la medicina, también en, en la agricultura. Laa'in aj q'eqchi', laa'in aj ralch'och'. Jo' ixq aj q'eqchi' wan link'ulub' ut linloq'al naq tin'okenq sa' jalan jalanq chi k'aleb', chi k'anjel. Jo' aj q'eqchi', jo' aj ralch'och', li naqeek'a a'an naq too'aatinaq tz'aqal sa' qaatinob'aal aj q'eqchi' jo' tz'aqal naraj li qatenamit aj ralch'och', roksinkil ajwi' li qab'aatal ut roksinkil ajwi' li qa li qab'an. Ab'an sa' li kutan a'in nawaj xb'oqb'aleb' li saaj re naq te'ok roksinkil li qaatinob'aal. Jo'kan utan laj q'eqchi' a'an li naxnaw li oxloq'ink, naxye na'chin, naxye wa'chin reheb' li xcheekelal. Laj q'eqchi' a'an li naxnaw patz'ok chiru li loq'laj tzuul, loq'laj taq'a, li naxpatz' li xleseens re naq taa'oq chi awk, re naq taa'oq chi k'anjelak o malaj taa'oq chi kab'lak. Cho'q we laa'in jun aj q'eqchi', nake'ek'a lin q'eqchi' nasaho' linch'ool rik'in li waatinob'aal, rik'in linb'aatal, rik'in nikin'ilok, chanru nin'ilok, ut naxkuutun ajwi' rik'in li qamayej, yaal li qamayej, naqapatz' qatenq'aal, a'an nak'amok qab'e chiru li qayu'am laa'o jo' ral ch'och'. Aj q'eqchi' a'an naxk'utb'esi xyehom xb'aanuhom aj ralch'och', aajel ru xk'eeb'al chi uub'ej. Li qaloq'laj na'ch'och' chixjunilo pues b'antiox re a'an laa'o ralal, b'antiox re a'an nokowa'ak nokowuk'ak chiru, b'antiox re a'an toj najsi qe, a'an a'an li qayu'am laa'o laj q'eqchi'.